Kuchonghoi mati arnam ho lason ke. Oi, Kojongjai. Chonghoi si nang kedo player ke chiru re mati ho. Eh, Kochobu, nente nening oipik tiko. Ai, komonit ta kong-er ason chiru re mati tang oi ta. Doi oi nu. Kachiru ning ason to kok pasi chiru relo. Ako laso alam ke akethe atum si kachiru nangpo laso alam e. Chodak po ke ma. La ene chiru pangtare ke me-o alam le ko to nangthan nangthan. Nangthan nonte nang ta kachiru bo hi. O, avelo, neke mard ka bachcha hai, chiru re hi. To, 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 to. Alam lengthan lengthan ho. Hi, komonit te. Lante Kochobu. Lante. Palante, palante rino, nangthan lengthan serang ho. Chonghong loi lo ko nangthan panglen ta. Lante Kochobu, pining ke he. Karbi Youth Festival ave to tiko. I, chodak po ma ko. Nang la festival kave join ni nang la-an chiru le he. Lahai a festival ke. He? Festival ave? Festival ave ha. Koson lage. Nangthan lo mati Kochobu. Nele nangthan lo mati nang ta chiruji pu. Pining ke festival juidunji ne ta si pote dunlongle le po. But don't worry. Kopilo ma Kochobu kabari re dei ke. Masi festival dunlongle lo le non ne nening ke oilok lo neke. CEM sir aphan call de na, nelong CEM sir number do ko. He? Sir number do? To, to, ko ne call, call to. Arju pak kano ko koson son na. Okay, ne call po de non dei. Hello, CEM speaking. Oh, hello, kardom sir. Neli pu West Karbi Anglong pen sir ho, nanglitum aphan vote nangkepi ver abang lo sir. Oh, kalang ma, kalang ma, arni keme de ho. Lapen kopine akerap nangji ma ho? Akerap abang ke pu hello sir. Nangli along pen pine eson son alam chini kangtung do ti sir ho. Eh, kopi pilo ne ho to, nangthan iknon to. Labang ke kachini kangtung mate isi a-request ti sir ho. To, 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 ajat sitame nangthan ik lang lang oi. Lante sir, KYF pado nangji pu ti sir ho, KYF ave pusi arjulong free, free det ho. Hei, ko, la ke nang ha Cultural Society a secretary, president han si nang call ning e ko. Sita sir nangli si nangli arpu the ik chet mati sir, lasi nangli along si nang arju ik rong lo ho. Eh, komatlo KYF ave pu nangthan gente ho. Ladak netum arong osomar atum chethan phro phra ong si nang arju rai ti sir jo. Ai, komarli lahai abang nangthan tap lo, lahai ahok te nu nangne ho. Festival avedetji pu alam abang ke non anta pu ekdom chingvai pakka pen kechethan longle lang de nelitum ke ho. Ente sir, festival ke dovek po di sir. Nelitum ta festival ke kepadoji aphan si kebor-ilo. Nanglitum langdam tame hala Taralangso along ke non hala hambi kepathu adim lahai hui ke semar tanglap lo ke nangli ta langdam ik tame. Lasi la festival ave penang ke lapu alam abang ke non ma kechethan dak longle lang de nelitum ke ho. Eh, lapuson di sir, to, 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 sir, choro parlo sir, than pachini apot sir. Ente sir, la-an alam chethan tangte apot isi alam ta ako request nangpithudet pu ti sir ho. Kopi a-request kedo lang mati ko. Penang a-exam online le bithu rong oi pu ti sir ho. Nang non class ko-an lo? Class 10 ti sir. Oh, matric student, lahelo online exam pulo le di. Lalo ti sir, lalo. Non amat aphun arlo nanglo chok si nang non aheveng he. Nangtum kopilo chematha. La online exam tok aret pen pu pass dun ron ron lo si langle pin pen pass aret tong atum me-o pu ton chitin kol ma. Thang akethek ta avelo lapu pass dun ron a class ke ekdom dopik po akethek ayat ta avepo akam lo. Nangtum non pen mobile kelem, mobile pen exam ketok. Nangtum mo nangsomar than kopilo chethan pe mobile keber tong than po ma nangtum nangsomar than ha. Oi, to sir, cholo sir, diya-i deno sir. Diya deno kamali, nangtum la online exam chikiding, lapu lo kopilo nangtum thekpo. Lalo ti sir, ahok lo sir, nangli puta, ahok lo sir. Nangtum aphar arta le lo charli le chelangle pute mo aphrang nangtum koson mati ko Karbi arat aphan kethan kaparve poni. Lalo sir, avelo sir, neli si cholo sir, cholo sir. Choklo kamali, nangtum non kacharli apor jui rong rang, exam online hang kongkang. Kethek ke achat ave, anta sakuri nangji, ne han ke sakuri nangpipe, pahang jojaji. La sakuri nangchehang dunde ko kethek an ke chepat do the nangtum. Lalo sir, nangli puta, ahok lo sir, ahok lo. Non nangtum kacharli nangji kethek ning arta hole nangtum jui rong rang online exam pu akejoi kejoi churi dun rong pulote. Mo nangphrang ke ekdom hidi ajo hai ke bai mena bhere ke yata avelo ko rong bang. Lalo sir, ahok lo sir, neli si kechokche lo sir, nang diya-ik deno. Nang men koson lo nang? Sir, neli men ke Sonja Teron pu ti sir, neli ke Vothatlangso aso, ladak Lengri, Langpi Shishu Vidya Niketan si neli ke school kedun ti sir. Oh, nang men nang kur nang school sop chini laplo apot. Pini pen ke lo chelang ping oi, matric exam ho nang first division vanvedet ma nang hem ne body kar nangto si nang pasabi he. Online exam si nai. Hot, phone binai. Kopilo ko jibu sir kipu ke ko. Ajat ta pupe ko jangja. Nang pachobare ma ko jibu. An aphun kachingki ajat keding le son ta nangthanpo, ne nangthanpo no to. Sar nangchek kare de pon, sar nangchek kare tiko. He, kopi apotsi sar nangkangchek kare lo? Exam online le padonnoi pu tiko jangja, amat abang ke sar nangchek kare. Ako ne jongsi matric exam along first division van un-e ponte ne han ke sar bodyguard do nangtheng-i to, lasi ne ke lo chelang nangpo. Eko jibu, chiruri na tika. Lo kachelang ke akimi alam lo mati ko. Chiruri na ta, chiruri na. Kali ko sar nangchek kare le. Ne online exam padonnoi ponchon mati ko. To, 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 choklo lagi mathang lo. Pimpom chocolate chima chuche ma laleng than to. He, pimpom chocolate, oko chui ko jangja chui. Dante, chodam nang, hakula. Da. Nephan ke hini neng ko de jangja.